Kedamtang Thangthang niphai 15 pen 18 an Diphu Taralangso Karbi People's Hall along ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponbom ahut Karbi Anglong Labour Union lapen Labour Skills Training Centre atum chelangsi un-an pen kepangthirdun asai dengdun. Karbi People Hall along Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponbom along non ilitum thek ponlonglo, ladak alanglitum kepangthir asai kedeng pun. Karbi Anglong Labour Union alanglitum ladak alanglitum chepaduk pen alanglitum ladak kepangthir asai dengdun. Laso aputhak alanglitum lamthe si arjupon si nang, pini nanglitum laso aputhak kedeng pon kopi pusi deng ponlo? Nelitum labangso aputhak kedeng pon ke dak keche lapente kangthirthe dopik lapente kepangthai nai dothupik lang, kadokave Safai Abhiyan pen nelitum patirpi pon ke lalo. Karbi Anglong Labour Union Tirika Mamai pen nelitum cheng ponsi la pukhuri along kepangthai lapente bethe betha kepangthai, pima pulo tangte pollution madangte dak angnim anghong kavedetji aphan lapente chenglok ilitum tomon anta kemesenji aphan nelitum pangthai ponlo, lapente angnim anghong pen chenglok ajat avur akrem kavedetji aphan matha ponsi nelitum labangso asai deng pon iklo. Sila arjulang, ladak Diphu Taralangso along ladak nangchetongdun arat aphan nangli ahin pen kopilo pachini kangtung ke? Neli ahin pen pachini kangtung ke lapulo, neli men Bidya Sing Rongpi, Karbi Anglong Labour Union along leadership si klembom, lapente kadokave ta nelitum Central Committee an methang methang arpu do, lapente nelitum pachini iketlo dak 5 lakhs a population mantangte lakh 5 armu atum dak nangkelangdun atum do, la nangkelangdun atum an aphan ke dak nelitum Karbi Anglong Labour Union pen cheng ponsi Labour Skill Training Centre ta nelitum ingpu pon iklo, pima pulo tangte ladak 50,000, 50,000 a population atum dak kam klem. Labangso kam keklem along nelitum kethan kepare ponthuji do, anparta nelitum kethekthe anta nelitum kacharlidunji dopik lang, lapente nelitum kacharli pon angdeng ke kepon ke membership pon ikbomlo, la membership atum aphan nelitum certificate piji, lapente certificate pidet pen anke nelitum a training pilo, lake thekpo chinipo pulo tangte license piponji, labour license pusi nelitum chepathik pon iklo. Choma, tum pen alangli, nangli ahin pen alanglitum kosonsi pangthir-et kedo ponji ma, laso aputhak nangli pachini ma ante? Neli kepachini kangtung ke lahei henlo, suggestive measure mantangte nelitum ansose bidi sore kacharli pon ba kechepinkhat pon ke lapu-et henlo. Sir KCS a president Kro sir aphan nelitum chetong iklo, lapente working president Sir Daniel Bey, lapente general secretary Sir Bidya Sing Rongpi pen chenglok reception committee atum aphanta nelitum chetong dam iklo, nanglitum ke vangvertu, dak nangklemdunvertu pu. Athema dak nelitum suggestive measure kepiji ke lapu ik henlo, dak pukhuri longni longthom do, lang chinglu along pater tedet nangji, lapente dak bleaching powder mante saini ta var nangji, lapente akung arai along kenem ai kenem thu, pepima latrine along, toilet along, la barpi barso along nem ai plungplang, nem thu plungplang, lahai ke bidi sore nelitum pipon ingtungduk, piloma pulo tangte lake pirthe adang along kachethang plup a coronavirus ason thakthak, dak ta ajat ajat bacterial disease ta ho, fungal disease ta ho, epidemics mantangte avur akrem lason chi-un chi-un detji, lapente pok kereng no, lapente kangthirthe ahormu kecho kedo kethak angnim anghong along ke dak kechere chot nangji, lapente ilitum prapjin pen dak aids pipon nangji, mantangte first aid dopon nangji, kam keklem atum aphanta first aid pinangji, pima pulo tangte kam keklem along chero-ak, mane se accident det, mane chingkoidup, mantangte gari pen accident, la kadokave nelitum first aid theklonglelang, lasi PHE mantangte public health pen la saistho anat kethek ponlongji aphan dawai haihui, medicine haihui, lapente ajat ajat first aid along kenangji appliances, lapente kopi pima Handyplast pen chenglok ajat ajat amolom pipon nangji keso ke-un-e atum aphan, lapente ajat ajat avur akrem kepajok ponji aphan pulo tangte dak anokan kachidip mante nose cover mante mask puta pu lahai kachidip ahormu pipon nangji, lapente nelitum kepangthai dam latrine toilet along kepangthai dam ke nelitum keng-op do nangji, keng-op lake booth, laso booth ke ingsu arhang sitame dam me ong ong e-ong lang, nelitum nanghelang, lapente glove do nangji, lapente nose cover pakka pakka lo pulo tangte, latrine toilet akenem thu akenem ui, lapente lo kevar that kevar phru, loban lochet anta nelitum pangrum pon etji, lapente pangthai venji pusi nelitum Karbi Anglong Labour Union pen.